tlamtling tein a kan pe siangtu, a kan sersiamtu, lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi dihlak Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa sinin rami hnangam daihnak nan sinah thar in phan seh. I lawmhnak tampi kan nei. I kannih hi Kawlram in rak in tlawngmi khual kan si. A min hi Kap Za Thang a si. Sakap le thiam ngai ding phun khin Kap ti hi a hlan chan deuh min si mah hi mu. A min thlen hi ka duh pah nain thlen awk ṭha ti lo a si. Kap ti kha a dawh lo zongah chimchiat fawi ngai he. Anmah hi Falam peng Ṭio ramri i tidil ummi Rih, Rih tidil khi chuahkehnak si. Rih khuadar le Falam ah kan het tein kan um. I Falam kan pem hi ka thei lo, an het deuh caah mu. Cun Falam ah kum 30 luklak kan um hnu ah Pathian rian ruangah tu ah Khrihfabu nih transfer in Kalaymyo ah an kan chiah i Kalaymyo ta khan a kan um. I Believers Khrihfabu i National i Assembly Evangelist ka si. I chungṭuan kan si i Khrihfabu siannak le Khrihfabu theihpinak in a vak ngaimi kan si. Le nan sin kan rat khawh hi kan i lawm taktak si. Bik in Pathian lawng si loin Siabik le hruaitu upa nan cung zongah kan i lawm. I Siabik hi ka classmate si i hika pastor rak ṭuan ti ka theih hi ka khuaruahhar taktak i ani zong nih Pathian rian ka ṭuan timi a theih hi a khuaruahhar ve ko la. Mi pawl hi kan design hi Pathian rian ṭuan ding phun design kan rak si lo. Pathian nih thil thar hi a ser taktak i kannih pawl hi Pathian sermi ahcun zei kan ti la tette ca i ṭha cem pawl kan si. Vailamtah hi workshop si le mu. Pathian workshop si vailamtahnak hi. Cu nih cun a kan ser le ko hi ti kan umnak si. Ka lawm taktak si. Pathian zong ka thangṭhat i ka khuaruah zong a har i ka hawi ṭha ngai ah Bawipa nih a ka ser hi ka lawmhpi taktak fawn. Le nan sin kan rat khawhnak ding ca i zeizong te khua khang i nu le pa hruaitu pastor hna nan cungah kan i lawm fawn. Le caan Bawipa nih tuzarh chung cu caan ṭha kan pek ko lai i tuzaan hi hramthawknak si i thaizan lei in a herh si le thilchim lei zong in cawnpiak lei zong kha a ṭha kan ti si ahcun cu lei in kan kal lai. Tuzaan cu hitihin caan zeimaw kha Pathian bia ruah kan si i sermon in kan kalpi lai. Le Tu kha kan nu zong a van i tel ve le zaangfahnak tein van dir sehlaw kan philh le aw nih he nan si. Ai dawh te a lung a fim deuh hlan ah rak vei manh le hlah sehlaw ka duh hnga lo te. Kannih pawl hi kan hmai kan mui hna hi pawl ṭhu deuh herhmi kan si le. Kan fa pathum kan nei. Kan fa upa cem hi maka hin hung te nai te ah kan pi kan chim piak i chim piak i ka thlanglei te ah khin an um ve. I Grand Rapids hi kan khua le ram ah Bawipa nih kan serpiak cang caah tutan lawng si loin hmailei zongah tutan caan zong um te lai ti khi kan ruahchan. I Pathian bia hi tampi chim a duhmi ka si. Ka pum a fate nain caan kaupi a herhmi ka si. I sermon hi a ṭha tuk nain cawnpiak hi kan herh ngaite. Sermon in hin cun biblical teaching ṭha ṭha hi a si kho deuh lo. Cun Baibal zong nih hin Efesa dal li relnak 11 hleimi ah Khrihfabu, Khrih pum a simi Khrihfabu ṭhanchonak le dawhnak le a puitling chin lengmang nakhnga, tlam a tling chin lengmang nakhnga caah lamkaltu a ser hna, profet a ser hna, evangelist ah tuah hna, pastors and teachers ah khan cawnpiak timi teachers ti khi didaskalos ti si lai Greek in. Pakhat didache hung ti si didache cu doctrine ti a leh si. Le doctrine Bible cawnpiak ning fel te i a cawnpiaktu ti si mah khi evangelist an si lo. Evangelist nih Bible doctrine fel te a si i chiah tein rem te i chiah kha har ngai. Cun ti sermon in hin cun vai hna i ngeih i van theih i cinken vei ding lawng in cun Pathian bia hi a ngan tuk caah khan Pathian rem tein a rak chiahmi ah cawnpiaktu ti hi a rak chiah. Mah cucu Khrihfabu nih hin kan herh taktak mi a si. Tu le bang ah hin cun i ko ning law hmun dang ah kan ruat lai lo i Khrihfabu kum 15 hrawnghrang te lawng a tam deuh u zei kan ti la Laimi America hna Australia hna phanmi ramdang phanmi tu cu cu hrawnghrang cu kan kum a si. Kum no te kan si hna caah khan kan puitling lo tampi ah khin kan duh. Mah ahcun Khrihfabu a ṭhanchonak hnga caah hin revivalist ṭhanghnak kan phurhtu evangelist hi an lianngan tuk i Bawipa nih hman hna le annih lawng khi kan i za tinak a si lo. Evangelist cu line pakhat ah Bawipa nih hman hna i Cun thil dang tampi zong herh kan nei rih ti hi Khrihfabu nih kan theih ṭha. Hi evangelist lawng nih cun an kan cawm keng kho hna lo. Pastor lawng zong nih a ngah lo, cawnpiaktu zong kan herh. Khakha zei kan ti la hmailei caan zong ah mu Khrihfabu nih a zohzia kan thiam chinnak hna kan chim ta ko. Kha si le tuzan ah Kan ruahṭi ding i tlang ka tarmi hi Khrih ralrin peknak an si lai. Asia pa pawl hna nih khuahring tlang lei hi kan um pah kan te. Hi ka holh zong hi khuahring tlang i chawi bak si maw? Keimah hi ka le lei zongah khin kan umnak ah khuahring tlang bu ah chianṭhat bu zongah tlamtling te a telmi si. Von chim duhnak hi nan sin von rat hi kai nuam khun. Tlang kan si zongah khan Thantlang peng lei Hakha peng lei hi Bawipa nih zeitin kan se holh zong ka thiam ṭhi ṭha lo nain maka lei rianṭuan ah ka chiah i Falam holh hna hin thawngṭha chim setsai lo. Mizo holh le bang cu Mizo holh i thawngṭha chim lo kum hi a tam ngai i Hakha peng lei holh Hakha holh hmang in zeitin le Bawipa nih a ka hruai hi ka khuaruah har le keimah zong ka hal chom le upa hna pawl khan na ti tiah khin zeitin ti khin ka hal pah i na ti thawngṭha chim mi ka si le tuzan zong ah hin tlamtlin lonak tete a um zong ah ruah zia na thiam ko lai ti kha van chim ta duh fawn kha si le Cathiang kan rel lai. Matthai tal 22 relnak pakhatnak in ka rel lai. Matthai thawngṭha dal 22 relnak pakhatnak in Jesuh nih mizapi cu bianabia in chim ṭhan hna. Vancung Pennak cu a fapa caah nupi ṭhit rawldanghnak a tuahtu siangpahrang he aa lo. A sawmmi kha ra cang u tiah va chim awkah sinum kha a thlah hna tikah an ra duh lo. Cun sinum a dang kha a thlah ṭhan hna i rawldanghnak cu timh a si dih cang. Ka cawtum hna le ka saṭil thau thau hna cu ka thah cang hna. Zeizong vialte timh a si dih ko, cucaah khulrang in rawldanghnak ah cun ra cang u nan va ti hna lai, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw a sawmmi hna nih khan zeihmanh ah an rak rel lo i a cheu cu lo ah an kal, a cheu cu an chawdawr ah an kal, a cheu nih cun sinum kha an rak tlaih hna i an rak velh hna i an rak thah hna. Siangpahrang cu a thin a hung i a ralkap kha a thlah hna i cu lainawngmi hna cu a thah hna i an khua kha a tuah hna. Cun sinum kha a um hna i nupi ṭhi rawl damhnak a tuahmi cu timh a si cang. Asinain a sawmmi hna cu upatnak hmuh awkah an i tlak lo. Cucaah zatlang lam ah khan va kal u law nan hmuhmi paoh va sawm hna, vun sawm hna u, tiah a ti. Cucaah a sawmmi, sorry, a sinum hna cu zatlang lampi ah khan an va kal i an hmuhmi hna paoh kha a chia a ṭha thlu loin an va pumh hna i rawl damhnak khaan cu mi an khat dih. Relnak 11 in tuzaan ah kan ruah ding i kan chirchanh deuh bik hna kha hmaka hin si la. An sawmmi hna va zoh awkah khan siangpahrang cu a hung lut i nupi ṭhitnak puan aa aih lomi pakhat a hmuh. Siangpahrang nih cun ka kawi, zeitindah hika hin nupi ṭhitnak puan loin na luh zia tiah a hal. Mipa nih cun zeihmanh a chim lo. Cun siangpahrang nih khan sinum cu a thawh i, a kut le a ke kha ṭem law khualeng mui lakah hei hlonh u, cuka cun va ṭap sehlaw a hacang va rial hna seh, tiah a ti. Zeicahtiah sawmmi cu an tam nain thimmi cu an tlawm, tiah a ti. An dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua chuah piak ko seh. Amen. Le tuzaan ah Khrih ralrin peknak in tlang ka tar i mah hika i ka rak relmi hi a pakhatnak si. Ralrin peknak panga zan ah an zoh lai. I zumtu hi zoh dawh te le zumtu thlarau mi kan ti lai maw? A puitlingmi kan ti lai dah? Zumtu zoh dawh te hi zei bantuk mi dah an si tawn ti si ahcun ralrin cia thiammi hi an si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ralrin cia thiam bu te i a holhmi ralrin bu te i rian a ṭuanmi ralrin cia thiam hi a puitlingmi ziaza a si. Caan zan ah hin ralrin peknak kan ti tikah a phichuah ding i kan i timhmi cu nang le kei nih ralrin zia thiam bu tein zumtu nun ti kar hlan kha zeitin kan herh caah cu lei hoih kha ka von thim duhnak chan si. Le Tuzaan cu hramthawknak sile khat le khat le ah ka duhnak tete zong ka kal i ka chim pah lai mu. Zeicahtiah caan zeimaw kan neih lai caah khan sawmnak tete zong kha von langhter pah ti ka duh pah. I zumtu hi Mi pumpak pakhat hi a puitling ngai i zei kan ti la thlarau lei ah a ropi ngai ti phun khin Bawipa nih lam a kan hmuhsak lem lo. Cucaah cun nangmah pakhat puitling tuk le thlarau lei tuk si nai zuam ahcun a poi lai. Zeicahtiah cun minung pakhat ah hin a tlamtling tukmi nun hi Bawipa nih a chiah lem lo. Nang nih zeimaw, ani nih zeimaw, ani nih zeimaw ti kan von i funtom bak ah khin minung pakhat muicuang ding in Khrihfabu hi dinhmi kan si. A biapi tuk dakaw ma kha. Cun Khrihfabu leng ah hin thlarau ram Bawipa nih a ser lem lo. Von in zoh ah hin nan khi von in bochan deuh hna le mu. Siangkap cu a ruh lang in bia chim an ti lo dakaw, a thlik bung in a chim an ti tawn. Lamkaltu dal hnih ah Thiang Thlarau a phan i Jesuh Khrih rat ṭhan tiang lakter ah hin Khrihfabu leng ah thlarau ram pakhat hmanh Baibal nih a ong lo. A biapi tuk cucu nihin ah kannih cu Khrihfabu nak i thlarau deuh hi tam tuk kan um cang. Khrihfabu a si huaha lomi pawl ah khin kan ruahnak tam tuk zong kalter a si lo. Cucu Khrihfabu damnak a si. Elbang cu hawikom zong kan nei huaha lo i zeicahtiah cun kan ram i thawngṭha chim tampi he kan i hawikomh kho lo, zeicahtiah cun annih cu Khrihfabu minung an si hna lo. Anmah i vak vak vakmi an si. A phuai a si an hei tuah zongah khin church an si lo. Fellowship hei i hrawmhram khi an si. Cucu Bible nih tlar khat te zong in a ṭhawh ko support ve lo. E cucaah cun Khrihfabu timi a biapit zia hna hi tutan ah cawn kan duh, cawnpiak kan duh a chim kan duh caah tuzaan bia he hin cun a kal ṭi rih lai lo nain chim chung ka duh caah kan sawm hna. Thaizan lei zongah cawnpiaknak kan kal tik zongah mah kha fakpi in kan kalpi lai. Thlarau mi miphun nih kan ruah khawhmi kong nan kut zung in von khiar hna u Laimi kan theihmi ahodah Khrihfabu he ṭha te ṭuanmi nan hmu len hmanh khi ka zum lo. Kawlram lei na rak in tlawng tawnmi zong khi zeicahtiah cun Pathian tinhmi, Pathian nih luhchuahter tinhmi hi kan nang tawn caah a si. Mi pumpak pakhat thlarau mi ropui zong khi Bawipa nih Baibal khi zoh law a chiah lem lo. Tahchunhnak ah Efesa dal li ah khin rel law the perfect man Khrih tinhmi tlamtling a timi perfect man a timi khi nang le kei minung pakhat kong hi a si lo. Khrihfabu hi minung pakhat bantukin Bawipa nih langhter in lu Khrih pum kha Khrihfabu a zapi zoh ah minung pakhat bantukin langhter in Bawipa nih ti. Cu ahcun nang le kei hi Bawipa nih kha chungah khan a kan rat i zeimawzat te thlarau laksawng a kan pek. Hallelujah. Amen. Ani nih zeimawzat, ani nih zeimawzat, ani nih zeimawzat kan von i fonh ti ah minung pakhat zoh dawh te a perfect man i chuah kha Bawipa nih a tinh caah cucu a biapi taktak mi tu tu hrawng ah hin kan ram mi Laimi hna nih kan herhmi Khrihfabu kong a si. Khrihfabu kong cu hrimṭhannak inn lei kong a si caah hrimṭhannak lawng a va vaihpimi thawngṭha chimmi nih kan in phurh kho lo. Zeicahtiah cun pek an si lo caah a si. Khrihfabu cu hrimṭhan inn lei kong a si caah biatak tein hrimṭhanmi umṭi hi zei bantuk in dah Bawipa nih kalpi a kan duh ti kan theih a hau. Zoh law, kum 40 le 50 lakar hrawnghrang lawng hi kan tam. Khrihfabu paoh atu ah hin state pali nga te kan von in kal kai hna tik zongah rak lam hna zong in kan in theihmi si ko. Bu le Khrihfabu chung i chungṭuan upa hna zong hi kum tampi a tarmi zong nan si lo. Hi kum le khua zong upa pi zong nan si hna lo. Hi ka chim duhmi cu Khrihfabu konglam hna thei loin cun upa ṭuan hna hi ṭih a nung ngai. Khrihfabu damnak hi khamhnak tlang nih a damtermi a si lo. Cun thlarau ram timi hi Pathian nih vancung uknak nihin vawlei ah show a tuahnak hi Khrihfabu a si. Cucaah cun thlarau ram timi hi bu ah a chiah. Cun cu thlarau ram a tlaitu cu Khrihfabu hruaitu hi nan si. Evangelist hi ram tlaitu nan si lo. Khrihfabu hruaitu hi ram a neitu nan si. Cu hna nan zawnfah tikah hin khamhnak tlang nih an damh kho hna lo. Khamhnak tlang nih ram a damter kho lo. Mi cheu nih hrin ṭhan lo thlarau an dam deuh i thawngṭha an va chim i ṭhatnak hna a von um ah khin ram a dam tiah an ruah. A si rih naisai lo. Ramdang a si lengmang rih lo. Ramdang timi cu Khrihfabu chungṭuan upa pawl hna rem te i an um i Pathian duhning ṭha te an zoh i Khrihfabu Bawipa lungput ning tein an ṭhithruai a khen ram a dang cu. Revival tlang tham cu Khrihfabu ṭhenṭheknak ding ca i a za tawk te khi si. Ṭhangka le ram cu mi hnahnok kan si tawn. Kan i ṭhangka cio ah hin dakaw Khrihfabu i kum tampi rian rak ṭuan cio ti hmanh khi hul vial i hmuh kan bang. Ke zei kan ti la thlarau lo ngai ngai in dakaw kan hmuh cu annih nih Khrihfabu caah Khrih ca zeitluk in dah rian an rak ṭuan cang ti hmanh kan tuahpiak lo i kan ṭhangka hin dakaw kan emotion a ngan tukmi nih khin midang hmanh khi a hmuh zia hmanh kan thiam rih naisai lo. Cucu ram dang a tling lo. Ram ngeitu cu upa nan si. Upa nih rualrem te le Pathian lungput te i nan kalpi tikah khin ram a dam lai. Revivalist nih cun kan tawnghthammi hi zeimawzat te a si. Cuahcun Khrihfabu hi zeitindah a si, Bawipa nih zeitindah kalpi a duh ti theih hi ramdamnak si deuh. Cu. Paul cu kan ah hin kan caan nih cun tawi tiah langhter kan duh caah khan a si khawh ahcun caan von pe ko law zeimaw tete sawmkhat ding tete um zongah khan von kal tak ko u ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. A kha lawmhnak tampi ka nei kha tu cu ka bia chungah ka lut cang la. Kha ralrin peknak pakhatnak cu zeidah si ti si cun ṭhitumnak puai angki hruk lo ti kha. Le mah hihi ti ka chim tawn. El o lo panga ti a lo lei lawng te kan rak zoh lai mu. Cun a simi a negative in kan zoh lai i positive kha hung lang chin khawh nakhnga. Ka hi ka hin ralrin peknak pakhat Jesuh Khrih nih bia chim ah hin mu anih cu a chim lio cuahmah caan le caan donghnak tiang hi aa tlai der. Cu chim cu a har ngai le Jesuh Khrih hi sermon thiam cem si. Anu cu bia pakhat te von chim ah khin amah chan lio kong le caan donghnak i biaceihnak he i tlai peng in biachim a thiam. Kan mi pawl cu Bible tum kong kha ka hawk kan i zaang tuk le hmai lei zoh zia hi kan thiam lem lo le mu. Evangelist an rat ah an kan hlong an kan lom Genesis an kan cheh i kan ratpi le vailam pawng ah an lo ti an kal le ti ti kal ding kan thiam setsai lo na an kal tak na kan hmang. Le Jesuh Khrih nih bia chim tikah a chim lio cuahmah caan le caan donghnak i biaceihnak lakter khi aa tlai le cucaah cun mah hihi zoh law caan donghnak he zong lak khawh seh, khamhnak conak sawmnak he zong lak khawh simi bia an si. Le hika hin zeitindah ralrin peknak ti ka vun bunh khawh ti si ahcun thongṭha phaknak paohpaoh khi Pathian fa kan si lo. Zumhnak kan timi hi a lakkar te khin a um i tahchunhnak ah Matthai dal 33 ah thlaici vorhtu nih thlaici a vorh i vawlei pali a tla, vawlei phun li a tla. Thlaici cu aa khat viar nain vawlei recipient a cohlangtu an i khat lo. Khi vawlei pali nih a hmuhsakmi cu minung lungthin si. Thawngṭha thei ciocio hi thawngṭha kan rak leh ning aa khat lo. Dr. Wellington nih cun faith is response zumhnak kan timi cu kan sin bia rak phanmi kan rak lehnak ah khin um te. Tahchunhnak ah zuding pa sinah zu ding ti hlah mu ti tiah phan la, a sin zongah zu ding ti hlah mu tiah phan la. Zuding pahnih sinah bia aa khat bak kha a phan lai le pakhat nih cun eh a ti lai a ding ti lai lo, cucu a bia cohlangtu si. Asinain pakhat nih cun a thei ko, a chan zong a thei ko hnga, sinain a hei ling ṭhiam rih ko hnga. Mah pa kha pakhat sin i phakmi bia he aa lo bakmi a sin a phan nain a leh ning kha aa khat ti lo. Pakhat cu a ngol bak. Pakhat cu a zing rih caah zeidah a sullam ti si ahcun pakhat nih cu bia cu a rak cohlan i pakhat nih cohlang lo tinak si. Bia phaknak paohpaoh hi zumtu zong kan si lo cu. Cucaah cun Jesuh Khrih nih bia a chim tikah hin khuazei zawn te ah dah amah bia cohlangtu pawl i ziaza khi a chiah ti hi a um. A caan ahcun vawlei nih an kan theihpi lo zongah ti hi a hmaan pah tawn ko nain kei ka uar peng lo. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih bia kan sin a phak i a cohlang mi hi cu vawlei nih hin an theih hrimhrim ruangah a si. An kan theihpi lo zongah ti hi a si peng lo. Pathian bia kan sin a phak bak i kan rak zumh kan cohlan ahcun an theih hrimhrim vawlei nih. Tlang cung i tlakmi khua bantuk kan si. Hallelujah. Amen. Mei a ceunak hmun i an chiah i a ceu bantuk kan si. I hmuh hrimhrim kan si. Zoh hrimhrim kan si. Theih hrimhrim kan si. Cucaah cun kan zumh ning le kan ruahchanmi kha an kan theihpiak dih lo nain kan zum timi hi cu zeimawzat khi cu langhter khawh si. Ka zongah hin ralrin peknak pakhatnak hong kan von chim hna la. Zei he dah cun siangpahrang pakhat nih a fapa ca i biaṭhihnak puai rawldamnak tuah ai tim timi cu Nupi ṭhitu ding kha cu Jesuh si i nupi ding nang le kei. Cu ṭhitumnak caah cun vawlei pi a sawm le cu ahcun nupi ṭhitu ding vancung in a rung ṭum i vawlei ah. Asinain a sawmmi rak thei hmasa chungmi an um. Cucu Israel an si. Annih kha Khrih rat hlan tein profet hna hmangin an sinah sawmnak invitation kha an sin phan diam cang. E sawmtu pa nupi ṭhi dingin vawlei von rat ah khan a sawmmi hna nih an rak hlawt caah khan ka sawmmi hna cu sunpar upat pek tlak an si lo i midang tu va sawm hna u ti tikah Pathian pennak kong kha Jentail lei ah hoihnak kong si ma hi. Le a sawm chungmi pawl nih rawl an ei lo i neh hnu lei i a sawm chungmi nang le kei Jentail tu nih rawl kan ei. Cun rawl taktak puai timi cu Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih a pum vailam ah khet puai in a thi a luanternak kha ka thi nan ding i ka pum nan ei lo si ahcun nanmah te nun nan nei lo tiah Johan dal ruk ah Jesuh amah nih a chim caah rawl taktak puai a simi cu Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Cu Jesuh Khrih cu nihin ah sawm hmasat a simi Israel nih an hlawt caah annih cu rawl an pek lo. Atu ah nan thi ah hell an kal ko lai. Asinain Israel hna caah hin amah lei hoih khawh ṭhannak ding caan a ngeih ko cucu kum sarih harnak caan ah kawh awk te hna lai. Cutu cu Israel ca a si. Le makai Jesuh Khrih sawmnak pawl kha Israel zong tel chih in kannih caah vailamtahnak zong kha tel chih in sawm kawh awk kan si dih i nang le kei cu hell lei panh cuahmah mi Satan fa kan si, Pathian he aa ṭhenmi kan si lio ah khan Israel sawm chungmi caah Jesuh a rat kha an ca i rawl tak a si. Kannih Jentail a vakvaimi ca zongah Jesuh Khrih kha rawl tak a si. Kan zate ca i kan nunnak ding changreu ummi cu Jesuh Khrih si. Hallelujah. Cu cawtum thauthau ka tah ka thah cang i ra cang u ti cu khah nihin ah ka fapa khan pek cang hna i khamhnak Anih nih a tuah lai ti i Jesuh Khrih hmang i vawlei mi vancung kan kai khawhnak ding i Bawipa nih a kan sawmnak kha a hmuhsak mi si. Le cu ahcun sawmmi pawl an von ra ti hi Pathian nih Pathian aw a theimi paohpaoh kan umṭi nihin ah sawmnak aw cu kan theih cio le zumtu Khristian cu kan si nain Kan dirhmun taktak i Pathian nih zumhnak i a nungmi cu hi pa hi a si, hi pa hi a si lo tiah thleidan khawhnak hi a kan pek. I piangthar le piangthar lo hi kan theih khawh dih kan i lo nain Bible zoh in hin hngalh khawh si. Hngalh khawh si. Cucu tuzaan ah hin kanmah cio i zoh ding in ka duh. Kei hi zeidah ka lawh tiah ralrin cia kan thiam khawhnak ding caah mah hi ka von thimnak si. Le a sawmmi hna an von rat dih tikah thawngṭha nih Christianity nih cun a kan huam dih men lai nihin ah hin mu. Jesuh Khrih hngalhnak zong kan nei ko lai nain kan zumhmi zumhnak Kan zumhmi Baibal bia nih a phutmi te cu ka hen a um i ah siangpahrang pa cu sawmmi hna zoh awk ah von rak i thawh cang i sawmnak aw thei ciocio pawl kha an von i pumh khawm hna i von zoh i eh siah an lakah ṭhitumnak puai angki ai hruk ve lomi pakhat a hmuh. Hihi a biapi tukmi si. Kan theihmi thawngṭha nih hin thil thuam dang te aa ngeih. Hallelujah. Hallelujah. Kan sin i phanmi thawngṭha bia nih hin thil thuam aa ngeih i hi ka lei hoih i hell lei panhmi nih cu thawngṭha an theih a si ahcun hell lei hoih ti loin van lei hoih in an hoih ning zong aa dang. Cucu an thil puan si. Hallelujah. Hi ka lei hoih i zuding pa kha thawngṭha a theih si ahcun, a cohlan si ahcun, hi ka lei hoih in a ding ti lai lo, cucu a thil puan si. Mifir pa hi ka lei hoih i hell lei patmi pa kha thawngṭha sawmnak a theih si ahcun, cu thawngṭha nih a thil thuam kha a thlen i, thil thuam timi cu kha zaangfahnak tein Kan rel in kan zapi kan rel lai kha kan kau hna lai kan Bible Biathlam Delhi khua relnak pariat rak ka zul law kan zapi kan rel ṭi hna lai. Catholic vun ka zul u. Aa thawknak dingah. Aa thawknak dingah. Aa lam ruang lo tuk. Aa thawknak dingah. Aa thawknak dingah. Puan hmang ṭhia. Puan hmang ṭhia. A thiang i. A thiang A cer in a cermi kha. A cer in a cermi kha. Pek a si cang. Pek a si cang. An ti. An ti. Puan hmang ṭhia cu. Puan hmang ṭhia cu. Pathian mi hna nih. Pathian mi hna nih. Ding tein. Ding tein. Rian an ṭuanmi kha a si. Rian an ṭuanmi kha a si. Thilpuan cu kan si lo cu. Na le kei nih vawlei kan nun lio i kan cawlcanghnak kan thilpuan si. Kan ṭuanmi rian kha kan thilpuan si. Mi pakhat khat nih thawngṭha a theih i hi ka lei hoih i thil ṭhalo tuahmi pa nih thawngṭha a cohlan ahcun thawngṭha nih thilpuan neihmi cu hi ka lei hoih he lei hoih kha van lei hoihter i lihchim hmangmi kha chim ti loin mi hrokhrawl kha hrokhrawl ti loin zudin pa kha ding ti lo lei hoih kha thawngṭha thilthuam cu si. Hallelujah. Cu thilthuam i hruk lomi cu zeitindah ti ah hihi ka ṭih ngaimi siseh, Pathian nih ṭhatnak lei le a dawtnak le a vel le a thluachuah lei lawng in conh ding si lai lo mu. Pathian hi ṭih a nung ti kan theih pah lo ah hin cun ralring zia kan thiam tawn lo i Bawipa cu a ṭha an kan titer peng ah hin dahawh kei cu ka si rem lo cu. Baibal ah Bawipa nih aa phuan tikah hin a ṭhatnak lei hoih lawng in aa phuang lengmang. Cu zong cu cawnnak ah kan cawng te lai. Pathian nih hin minung sinah aa phuan tikah hin zahan ah khan lamhla tiin bia rak ka hal le online vancung kan phak tikah khin Jesuh lawng kan hmuh la an ti. Biahal ngai si nan nan biahal mi hi Trinity kong si eh tiah ka va leh hna. Vancung ah khin Pathian sinak hi a ningpi in kan hmu rih lai lo. Hmuh khawh cawk zong si lai lo Bawipa hi. One body phun lawng zong in Pathian hi kan hmu lai lo. Asinain Pathian cu Jesuh Khrih in kan sinah a um peng lai. Asinain a Pathian sinak tampi kha one body pakhat person pakhat kan zong kan hmuh phun in cun Pathian sinak hi hmuh dih khawh a si lai lo tiah a leh hna. Ka chim duhmi cu Pathian kan sin i ai tuan ah hin a ṭhatnak lei mui lawng in a kan hoih lo i a ṭihnun zia hi a ngaingai te cun Baibal hi chuah dih si law hi ka lei ah a dawtnak hi ka lei ah a vel hi ka lei ah thluachuah hi ka lei ah ṭihnunnak chuah dih in anmah le bawm cio ah chiah dih seh law Pathian ṭihnunnak pe khi cem cu khamhnak kan timi zong hi hell kong chim loin a um khawh lo le hell um hlah selaw khamh zong kan hau lo si. Cucaah cun khamhnak thawngṭha timi hi ke pahnih a nei. A ke pakhat cu hell kong ah dir i a ke pakhat cu vancung kong ah dir. Kannih nih cun Pathian nih a ṭhatnak lei hoih lawngin theih peng kan duh lioah Pathian nih cuticun a kan hoih lemmam lo. Ṭih a nun zia zong hi a lang peng. Tuzan ah cu kong cu fakpi in chim kai ruah pah nain hi deuh hi ka thim le Pathian nih caan ṭha kan pek le Pathian ṭih nun zia zong chim te lai. Le tuzan ah hika zawn tein an vun lak dingmi cu minung le minung hi i ṭih hi a um lem lo. Mirang ram le bang ahcun ka von in zoh hna hin a ka neng tukmi kan chim hmanh la. Mino pawl deuh kan fale pawl hi hi an i seihchiah tuknak ah khin confidence an nei tuk le micheu cu an i seihchiah tuknak khi zoh dawh lo. Tahchunhnak ah hmun hnih thum te ka kal le ka hmuhmi cu pumhnak zong he bawngbi tawi te he duh tawk i rak lut salam khi an um. Le a ngah ko kha bawngbi tawi te hi pumh kho a ngah lo si lo. Sinain tahchunhnak ah State Councilor state i Michigan State i kan uanci pakhat hi ton dingin i tim law bawngbi ṭu te he tawi te he na kal lai ka zum lo. Donald Trump tong dingah khin hi ti law nai seh lai ka zum lo. Biakinn kan rat ah hin Pathian he i tong dingin amah biak dingin kan ra. Donald Trump te hna cu Pathian he tahchunh ding zong a si lo. Kan biakmi kan Pathian hi an lianngan taktakmi, a ropi taktakmi, ṭihzah awk a tlak taktakmi, hmaizah awk a tlak taktakmi biak ding i von rak khin ka kan cawlcangh ning pawl hna khi zoh dawh lo ngai tampi Kan thilpuan zong ṭha te zoh dawh te. Pathian he i biak ton ding ahcun aw vawlei cung bawi chawnhbiak na timh hmanh i nai ralrin ahcun Pathian thangṭhat ding biak ding in na rat ahhin ṭha tein ralring ti zong chim kan duh. America a si ruangah hin Pathian hi aa thleng lo aw. Pathian caah hin America hi zeihmanh a si lo ti kan theih lai. Kawlram hi aa that ko. Cucaah cun kan lungput nih hin the fear of the Lord, Pathian ṭihzahnak hi kan neih khawh peng hi hau. Le mah cucaah cun hika hin zoh law minung le minung cu i ṭih um lo cu ka chim duhmi cu na duhmi thil puan paoh hruk ko. Na inn papa nih na kong an ceih kho lo. Na duh ning paoh in cawl ko. A ngah ko kei zong minung ṭih ka thiam lo. I bawi nih ka ko. CFA ka um lio ka bawi hnawh lio hna an philh ko ai philh lai lo. Sianginn ka bawi ter ni kho. Kei ka hrin pah le ṭih timi hi ka nei tuk lem lo. Zeihmanh ka kal ah hin keimah bon peng a si. Cuka phak ruang i ralchiat deuh ka nei lo. Cuka phak ruang i ralṭhat deuh zong ka nei lo. Keimah ning peng si. Minung hawi cio ci ahohmanh kan i ṭih hna lo. Nain hi kong hi ka ṭih tukmi cu nihin ah hin na angki hrukmi ṭhitumnak thilpuan timi cu khamh nih khamhnak thawngṭha a phutmi seh misual kha miṭha nih a kan sawm. Hallelujah. Tahchunhnak ah Matthai dal 20 le dal khat atu kha 22 ka rel le 20 le chuk kha van kir ta bak law zeidah kan hmuh la ti si cun mipa pakhat nih pa pahnih a neih i a pa nih pakhat sinah ka fa nihin cu lo ah ka kal la mu van ti le e a ti le a kal lo. Ah, a tein kan ruat lai mu. Ka fa nihin cu lo ah na kal la mu ti e ti a kal lo. Pakhat sinah pakal ṭha mi ka fa nihin ah lo ah na kal la aw ti le ai ti le a van ruat ti a kal. Aho nih dah a pa nawl cu ngai ko i tiah a vun hal tikah Farasi pawl le Sadusi pawl nih ai ti ko nain a kalmi pa nih pei a pa nawl cu ngai ko cu an ti. Nan nih Farasi le caṭialtu mihrokhrawl pawl hna hlawhhlang hna le ngunkhuai khawltu pawl nih vancung ram an in luh kan vial ah nan nih cu leng muihnak nan um lai ti. Zeicahtiah cun e an ti nain an kal lo. Pathian bia hi e ti a fawi te nain Pathian bia nih a phutmi tuah ṭung lo te lim hrokhrawl a si, zumh a tling lo. Cucaah cun hika hin change nganpi cu hi angki a si. Ṭhitumnak kong timi Jesuh Khrih he i fonhtonh ṭhannak kong nih hin thil puan a nei. Cucu zeidah si ti si ahcun nun i thlennak si. Misual pa sualnak tuah lengmang kha thawngṭha a cohlan ahcun a tuah ti lo. Hallelujah. Cucu phun dang i kan chim si ahcun repentance sual ngaihchihnak si. E, mah cu i thlennak um ṭung loin khamh ka si ti hi a hmaan kho lai ka zum lo. Na hika hin ka ṭih tukmi cu mah hi a si. Minung cu ka ṭih lo nain Pathian cu ṭih a nung tuk. A thinhun voikhat bengh hi kum 30 hna kai. A thinhun voikhat kingh hi chan khat a daih. Minung nih an kan khamh kho lo. Pathian thinhunnak kan cung i a phak kan phak hnu ahcun minung nih an kan khamh kho lo. Cun cu Pathian nih cun mah pa kha thawngṭha cu a theihter, sawmnak aw zong a thei ko nain ṭhitumnak thilpuan ai hruktu ve bak lomi pa kha leng ah va hlonh u law a kut ke va ṭem u law cuka cun va ṭap seh law a hacang va rial seh timi hi ka ṭih taktakmi Pathian bia a si. ni hmanung bik caan ah hi kong hi Bawipa nih vawlei vialte a sawmnak a theihtermi hna kong a hneksak a hnek lio judgment day biaceihnak ni ah a fianter dih ni ah khin zeitluk in dah ṭih a nun lai. Ruat ah hin lengmuihnak ah va ṭap sehlaw a cang rel seh ti hi thawngṭha khi ve ko nak i thawngṭha duhmi nih nun i tim lem lomi an si la ti ka zumh. Zeicahtiah cun angki kong rak chim cang kha. Angki timi cu mithiang mi hna an nun lio i thil ṭha an tuahmi hi an angki si. Zumhnak nih cun angki nih a hmuh. Pahnihnak, rel ti lai lo chim lawng chim lai lo sau tuk ahcun ṭha lai lo. Nan mit nan cal ka zoh pah. Micheu cu khi ti hawng nan um le nan mawh lo cu nan rian nan khai hen mu. Pahnihnak cu Matthai 24. Hika ah hin zeidah kan hmuh rih ti si ahcun Oh, a rel tal cu hi khat tal rel cu ṭha. Awite si Matthai 24 relnak 45 in ka van rel la. 20 le 45 in 50 tiang ka rel la. Cu a si caah aho cu dah zumh awk a tlakmi le a fimmi sal cu a si? Cu bantuk in zumh awk a tlak i a fimmi sal cu a bawipa nih a sal hawi zohkhenhtu dingah a caan hmaan tein an rawl petu dingah a chiahmi kha a si. A bawipa nih a tlun tikah a rian a rak ṭuan lio te ah a run tonmi sal cu Sal caah cun lunglawmh awk a si dah! Cun sal cu a bawipa nih a ngeihmi thil vialte zohkhenhtu ah a chiah hrimhrim lai tiah a chimh hna. Sihmanhsehlaw cu pa cu miṭhalo a si ahcun ka bawipa cu a ra chung rih lai lo tiah a lung chungin a ṭiahpi lai i a sal bawi kha a ṭhuat a den hna lai i zuri pawl he hna he khan an ei an dip ṭi lai. Cun a bawipa cu nikhat khat cu aa rin lo caan le aa hngalh lo caan ah a rung tlung lai i a bawipa nih cun a sang cikcek lai i midepde pawl umnak hmun ah khan a umter lai. Cuka cun a va ṭap lai i aa cang rel lai. Ralrin peknak pahnihnak cu Pathian nih rawl phawtzamh ding rian a pekmi phawtzamh duh lomi lo tinak kha Pathian bia cu khuaruahhar si. Vancung in nunnak chan rung ṭum i thawngṭha in kan chungah hung nung i Thawngṭha phahnak paohpaoh hi van kai ding an si colh lo. Asinain cu thawngṭha nih cun zeidah a kan phut ti si ahcun kan nunnak ah hin rian a von ṭuan i cu a fiannak caah zaangfahnak tein Matthai dal 33 relnak 33 ka van rel lai. Ah, Matthai dal 33 Relnak 33 kan zapi van rel ṭhan hna usih. Ah, rak ka zul law Jesuh nih tahchunhnak bia a dang a chimh hna. Vancung pennak cu thilnu he aa lo. Cu thilnu cu nu pakhat nih aa lak i changvut rel khat chungah changvut rel khat chungah a phulhmi nih cun a phulhmi nih cun changvut cu a ningpi in a thawhter tiah a ti. Changvut cu a ningpi in a thawhter tiah a ti. Kan fale nih hin thilnu cu kan thei maw? Hei lai lo te leaven Mirang in maw leaven alcohol an ser tik zu hna an tuah tikah a rit khawhnak ding an hmanmi si seh. Alcohol ah a cangtertu si kha leaven si. E makha la nih thilnu kan te. E kha thilnu kha power nei e changvut i an von chiah tikah changvut kha a power nih a thawhter te i phun dang ah mer i rit khawh hna a cang. Tahchunhnak ah wine zong kha thilnu an phulh ahcun rit khawh aa cang. Le mah i power neitermi kha hika ah hin Jesuh Khrih nih vancung uknak kong tahchunhnak ah thilnu power kha a hman. Le cu thilnu cu maka hin changvut chungah an von chiah tikah changvut kha a ningpi a thawkter bantukin Pathian bia vancung uknak kong kan sin a phak tikah kannih nih kannih Laimi mi tampi kan i ralring dingmi cu mu Pathian bia kan theih. Pathian bia cu ka chungah a nung. Zumtu ka si. Ka hrin ṭhan van zongah ka kai la ti kan i zumh ko nain kan chung i bia nih kan nun kha a thleng lo, a sersiam lo. Kanmah bon peng in van kai ding ah kan i ruah. Zeiti paoh i kan um zongah kannih ca cu khamhnak thawngṭha he license a lo. Driving license pakhat khat kan i vai i paoh in kan hei um i cheknak i hei piah ding phun in khamhnak kong kha hei vai i paoh in kan i nunpi i Jesuh rat tik i kei zong khamh ka si ve ti khawng i von piah ding khi a lo ngai. Laimi mi tampi ca hin maw khamhnak kong hi license plate khuazei ah khin dah kan chung te ah kan wallet chungah kan purse chungah kan chiah i kan duh paoh in kan hei um i a herh caan i hei chuah ding phun te khin Pathian bia hi kan i lei cio hna. Cucu zumhnak nih phutmi a si hrimhrim lo. Vancung uknak a phaknak cu hika hin vancung uknak kong thilnu nih changvut a timi a hmuhsakmi hika hin Lai Bible nih changvut rel khat ti a leh tikah hin mah hihi tlawmte rem a hau. Mirang ahcun 3 measures of meal Mizo ah teh thawng thum Tahnak pathum a tlingmi changvut ah vancung uknak kong a von phak tikah a ningpi a thawhter. Khakha nambar pathum langmi lai ah a lang lo i a poi taktakmi si. Le mah tahnak pathum cu kan thlarau, kan ruahnak lungthin, kan pum. Vancung uknak kong a hun luh bak ah khin kan thlarau a thimi kha a thawhter. Hallelujah. Cun kan ruahnak lungthin sual lei hoih lawng te ruatmi kha vancung uknak nih a thawhpi tikah Pathian duhning khurkhuaruahnak kha hung chuak. Kan chunglei ruah ning a hmaan ahcun kan umtu hi cu automatic bak si. Hihi cu the best servant si. Kan chunglei nih a ukmi si kan pum hi. Cucaah cun chunglei nun aa thlen ahcun kan cawlcangh ning khi aa dang colh. Cucu vancung uknak sin i a phakmi cu kan umtuning kha aa thleng bak ti kha a hmasa kan chimmi he a target aa khat, a tinhmi aa khat. Le hika hin rawl phawt zam ti cu vancung uknak kan sin a hung luh bak a si ahcun kan nunnak vun sersiam i midang sinah ei awk tlak in thei a tlai i ei awk tlak in kan nun kha midang sersiamnak ca i hmanrua kan si. Hallelujah. Rawl a ṭammi nun a nei lomi caah kan nun in a langmi rawl kha maw an ei dingmi si cu. Vancungmi nih direct in ahohmanh a khamh hna lai lo. Thiang Thlarau zong nih direct in ahohmanh khamhnak thawngṭha pe hna lo. Nangmah le keimah hmangin rawl tak kan chung i ummi kha midang sinah phawtnak he kan zumhnak le kan fialmi si. Hallelujah. Cu a phawt lomi kha ralrin peknak pahnihnak a si. Ei awk tlak, midang nunnak ca i ti a luang lomi, ei awk tlak lomi minung hi khamh ti uh dingah a har ngai a si. Zeicahtiah cun hika i ralrin peknak lei ah hin si. Pathian zumhnak kawmpi chungah Christianity chungah kan um cio hna nain Pathian nih kan sui a kan fialmi ah hi pakhat sal diktak Pathian zumtu diktak cu a caan hmaan tein midang ei awk a simi nunzia kha a langhter. Hallelujah. Cu a langhtermi cu a bawipa nih a von zoh bak ah hin a lung a tling tuk i a thilri neihmi vialte a kut cungah chiah lai i nain hi pakhat deuh tu hi cu Pathian a ra ṭha mi kong hna hi kawl te pawl zong nih a rak chim cang hna i nai nai te a rak si te lai mi le kum thong pi bak si hi ti hrawnghrang lamkaltu hmanh nih a ra deng cang ti lengmang si kum thong hnih si cang le zei hlei lo ti hrawng daithlang ngai ko le Pathian fialmi thil zong zei ah ruat lem lo. Zuri pawl hna he ti ai funtom khawh peng. Vawlei lei zong a si kho, thlarau nih teltumnak zong ah khin a hei um ve lai i thlarau lo umnak zong ai teltum kho pengmi. Ai Pathian rat ṭhannak hna he chim chim tuk ti hlah u. Vai caan tam tuk a um rih, a ra chom rih lai lo cu, a rak tlung chom rih lai lo cu, a daithlang tak i a nungmi pa kha aa ruah lo caan bak ah, aa rin lo caan bak ah Bawipa nih a von tat i zeitindah ti a sang cikcek la te mah hi ka ruat le keimah hi Mizo holh hmangmi pa ka si le Falam holh zong ka hmang i hika ta hi Mizo holh in cun tan hi ah chuah la tiah a ṭial. Tan hi tan maw fak deuh hnga sang cikcek. Tahchunh tawn le zeitin dah fak deuh hnga maw? Hihi Pathian bia cu a chungah phan leng a theih zong a thei te bak ko lai. Pathian bia nih a chimmi um a huam bak lo a si. Ai mu. A hngalh ve tuk nain zolo mah he pumtu zei ah dah mah he the same person kan ti lai maw? Pakhat um rihmi cu Matthai dal 13 ah thlaici vorhtu nih thlaici a vorh i lam ah a cheu an tla. A cheu cu lung lakah a tla, a cheu cu hling lakah a tla, a cheu cu lei ṭha. Ka ka zawn i lung lak i a tlami Pathian bia cu a ṭha bak si. Hallelujah. Ti ve. Mi nih amen ti zongah amen ti ve khawh peng nain mi a hung sau i Thlaici tlaknak cu thlaici timi cu a kheu lai i a thei a tlai lai, a par a chuak lai, a tlai lai. Anih cu ni a hung chuah tikah Pathian bia duh ning i theitlai caan a zat tikah tlai huam nemmam lomi Pathian bia cu puan par te lawng ah ṭha tuk si Bawipa ṭha tuk ti ve peng nain Pathian nih a tinhmi thil tuah caan a hung chuak i theitlai kho bak lomi hi zumtu mipiangthar an si. Hi pa bantuk khi si. Bawipa cu a chom le pa lo ca i ti ko e hei um rih ko seh ti i Pathian bia hngalhnak chung i nung ko mi Pathian bia duh ning i colcangh caan a zat tik i huam bak lomi pa si. A bawipa nih sang cikcek lai. Sang cikcek kha cu va um rih ko seh. Mi ṭhalo pawl umnak ding sermi Matthai 25 relnak 41 kha rel law hell hi zeicah dah ser ti si ahcun Satan le amah zultu pawl caah sermi si. Cucu mi dette pawl chiahnak ding hmun ca i sermi si. Pathian bia thei ko nain Pathian bia duh ning i cawlcang hlei lomi cu mi dette sinah an phan lai. Cu Jesuh Khrih chimmi si aw. Kannih nih cun ka zumh ah za hei ti hrawng. Kannih ram i a poi tukmi cu hitihin ka chim tawn. Keimah zong hi fundamental sianginn chuak ka si nain fundamental faith a ṭha tuk ka uar tuk nain a caan ah kan i ralrin lonak tete a um. Khamh a tlau lo tete hna hi proof ning hmaan loin kan proof i zeiti kan nun poah ah khamh hi a tlau lo tiah kan cawnpiak. Hihi cawnpiak ning hmaan lo si. Khamh hi a va fek hmanh ah khin zeiti paoh um hi khamh hi a si lo. La la chon la a color aa lo lomi pehpar tik bantuk si. Subject aa tong kho bal lomi tonter timhnak si. Zeicahtiah cun mah duhning paoh i zeiti paoh i um hi khamh dirhmun si lo. Zeiti paoh um timi Bible ah ṭha tein hlat law khamh lo peng khi zeiti paoh ummi an si. Khamhmi cu zeiti paoh i ummi kha Pathian duhmi um ding i khamh kan si. Hallelujah. Cucu aa pehtonh khawh lomi subject hna kan pehtonh tik i khamh feh ning chimnak hna kan hman tikah khin a poi taktak hi pa zong hi mah duh paoh in a tlong salam mi si hi. Nain a chungah Pathian hngalhnak cu cu hngalhnak nih cun a khamh lai lo. Zeicahtiah cun a hngalhmi kong kha a nihsawh caah a si. A hngalhmi bia kha zei ah a rel lo caah aw midang bia nih a bawipa nih a fial dingin a caan hmaan te Pathian bia duh ning te an nun lio ah hi pa cu daithlang le a caan a si rih lo cu a hei ti hnga. Cucu zeidang si lo le a sin i bia phanmi kha a nihsawh pei si cu, zei rel lo pei si cu, a zum lo pei si cu, zum seh law ti in a um lai lo. Cucaah cun hi pawl dirhmun hi nihin ni ah ṭha tein kanmah cio nunnak nih ṭha tein a hlet ṭhan i a ruat ṭhan i kanmah le kanmah ralring sia kan thiamnak ding caah tuzan ah Jesuh Khrih min in kan sawm hna. A pathumnak Luka dal 13 relnak pakhat in pakua an rel si ahcun a van ka lim deng mu a dang cu a tam ti lai lo. Hika hin zeidah kan hmu ti si ahcun mi pakhat nih a duhmi a cinmi thingkung kha a tlai maw tlai lo tiah a va zoh i a tlai pakhat hmanh a hmu lo. Cucaah cun dum cawngtu sinah khan hah hau maw vawlei tah heu lengmang in hah dum neitu pa dum cawngtu pa nih dum neitu pa sinah zei ka ti hnga pum khat te hi zuar rih lo. A velchum in ka cawh lai i non ka toih lai i a tlai maw tlai lo ti kan zoh ta rih lai. Kum voi a tlai lo ṭhiamṭhiam, a tlai ṭhiamṭhiam lo si ahcun kan hau te lai. Hi nih hin a tawinak in mu zumhnak ka nei ti ṭung i thei tlai lomi hi hau law mei chungah ka hlonh ti si. Hi zeidang si lo, Matthai dal sarih ah thing ṭha le thing chia kan cawnpiak i thing ṭha cu a tlai a ṭha i thing chia cu tlai a chia. Pathian fa kan si taktak ahcun thei hi kan tlai hrimhrim. Hallelujah. Hallelujah. Kung hiti hin Pathian he kan i ṭhen i kan nunnak ah hin sual thei tlai i cucu dawh mitcaw pa nih rak hmuhmi ka si cu. Mitcaw pa nih hmuh. Nan zum maw ka van in chim ah hin nan zum rua lo mitcaw pa nih hmuh. Zum lo maw mitcaw pa nih hmuh eh. Marka dal rian ah khan mitcaw pakhat Jesuh nih damter i a ban a kut in a tlaih khualeng ah kalpi i hoi lonak he ah a mit ah cil a thuk piak i na hmu kho maw a von ti i he looked out khua a von chuan i ee Bawipa ka hmu hi ka hmu ka hmu hi ka hmu ee ka hmu a hmu kho bal lomi Jesuh Khrih nih a von thok i Cil a von thuk piak i a voi khat tonnak ah hmuhmi te cu minung hi thingkung aa chokmi bantukin ka hmuh. Le mah kha khan a thlarau ter pahmi pawl nih a voi hnih tonghnak lo cu an ti tawn cu. Cucu an ti duhnak cu kan nih zumtu ve sawsawh i an kan chiah i an nih thlarau deuh an i chiahnak deuh an hman tawn cu. Kan nih pawl kha voi khat tonghnak an kan chiah i an nih kha voi hnih tonghnak ah i chiah duhmi an tampi si ka tong tuk cang hna. A voi hnih tonghnak lo hi cu an ti. A si taktak ko. A voi hnih a von tongh piak ah khan a von piang i khua ṭha tein hmuh khawh Baibal nih a ti. Jesuh zong hi a power maw a ṭhat lo voi hnih tawh a hau. A voi khat tawh ah khan a voi sen le butulu ai kursi a power maw a tlawm tuk hnga. Nemmam Pathian bia nih hin a thuk taktakmi Pathian bia kan cawnpiak ti cu a voi khat tawh piaknak nih sibawi pawl le atu zong lo vawlei fimnak scanner scannak nih minung pumpi an von check dih dahawh chunglei thil vialte a lang dihmi scan X-ray pawl nih a hmuh khawh bak lomi minung sinak kha a voi khat tawh piaknak nih a hmuh. Nang le kei hi thingkung kan si. Thingkung kan si, thingkung aa chawk khomi lawng kan si cu. Cucaah cun mitcaw pa a voi khat tawh piak i a hmuhmi kha vawlei mit nih a hmuh khawh lo lei kan sinak si. A voi hnih tawhnak nih khan vawlei mit ning te ningcang te pekmi si. A voi khat tawhnak nih a hmuhmi kha ṭha tein ruat law nang le kei hi thingkung lawng kan si cu. Thing ṭha cu a tlai ṭha i thing chia cu a tlai chia. Thingkung kong hi khuaruahhar tak si cu. Genesis khi rel law dal khat dal hnih ah Baibal innka hi thingkung in aa hong. Biathlam donghnak khi von rel law thingkung in aa khar. Kan Baibal hi thingkung in hun i thingkung in kharmi si. Cucaah cun thlarau lei kan sining kong chimfiannak i hmanmi i a ngan taktakmi cu thingkung kong si. Amah Jesuh Khrih hmanh misur ruang a si ti. Cucaah cun hika i Matthai, sorry, Luka dal 13 nih a kan cawnpiakmi cu Pathian bia ka thei ve ko, ka sinah Pathian nih a phan ti ṭung i theitlai lomi khi zumhnak khamh tling zumhnak si lo. Ralring usih mu, Pathian bia hi a laka te a si nain a sikip ngai dakaw. Sikip awk tlak te zong si cu sual ngei lomi bia kan chim a phak tikah hin Pathian bia cu phungthluk bia nih khin sui a thiangter dih a hnawm vialte an hlonh dih bantuk i sui thiang bantuk si ti Pathian bia hi. Cucu ka kan sinah von rat tikah hin hmuh khawh huaha lo i a um ding khi cu a si si kho lomi si. Cuahcun thawngṭha thlaici kan sin a phak ahcun a cohlangmi nun ah thei a tlai bak hallelujah. Thei a tlai lomi cu an cohlan lo caah a si. A sau deuh tuk maw? Ngaithiam mu. A palinak Hihi lungdal 19 ah mi pakhat kha lamhla khua hlapi lamhlatpi kal ai tim. Cu ahcun Luke 19 dal khatnak sorry relnak pakhat in kan rel lai i zeizat tiang dah kan rel lai ti si ahcun relnak 27 tiang tuanbia a si. Mi pakhat cu lamhlatpi a khualtlawn lai tim i a tlawn lai ah a sinum pawl kha sui tangka phar khat cio a pek hna i khah mah hi hin chaw rak let u law ka rak kir tikah a karh kha ka hmuh lai ti. Le Jesuh nih amah ai chimnak si. Jesuh Khrih cu van ah lamhla ah Pa orhlei ah a um i a rak kir ṭhan lai. Cu a rak a kal lai te ah khan kan caah thawngṭha zohkhenh dingin kilven dingin thawngṭha kha kanmah kut ah chiah ta in thawngṭha bia duh dingin rak um u law ka rak kir ṭhan tikah a karhmi paoh cu cuticun ka rak tuah lai tiin thawngṭha bia sui tangka kan chiah ta. Hallelujah. Thawngṭha bia sinah ka le minung pahra sinah thar khat cio phawt hna. Pathian cu ṭha tuk le duh dan ngei lo mi sangpi mirumpi ca zongah thawngṭha kha amah ning te si. Miniam te zeihmanh lo sin zongah thawngṭha kha amah ning te si. Thar khat cio kan sinah phan. Hallelujah. I ruang te i khat te le thawngṭha phahnak paohpaoh hi a karhter lomi an si ahcun an zum lo tinak a si. Direct in ka chim thluahmah hi hrilhfiahnak caan tampi kha kan nei lo caah. Le a bawipa cu a hung kir i a sui tangka a phawtmi hna konglam chekhlat dingah a va auh hna. Pakhat a von ra le mah hi Mirang pa a si. Ka zumh ning ah mu. Mirang pa si le smart tak in Bawipa har hau ah ka kalter hi. Sal ṭha, sal ṭha na si. Na Bawipa lunglawmhnak chungah na lut lai i khuahra uknak nawl nan pek. Cun kalapa si rua ka ti ma pahnihnak pa hi um ra ve. A holh zongah khin phundang deuh te khin phar na ka kat te ve ko hi. Phar na. Kala lei khi an ar hi a ngan tuk le mu. Phar na. Kala ram sin dan ka hin ho. Let us pray. Kan hei ti kan i Laimi cu kan lei hi ṭha pah le te. Kan ne kan unau ka kal ko cu let us pray. An ar khi ka zong phar na. Oh, mi ṭha na si. Ka chim ding te a zummi na si. Khonga uknak nawl kan pek te. A pathumnak khi Laimi si. Zumhning te mu. An pa hung chuak le le ngei aw Bawipa. Mi kum kum chin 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 i ka rak i theih ning thawngṭha te kha amah ning te kai duh peng. Ve lo rak lio i ka rak i ṭhangh ning te khan ka um peng. Ka thawngṭha theihmi ning te a hlan pah cang nain amah ning te khan ka theih peng ko i thlan hri hnawtnak tu puan in kai tuam le kai chiah peng. Zeicahtiah cun mi khep kha rak na si le kan ṭih pah. Na tuh lonak hmun zong i zun na hmang i na ta si lomi zong lak na hmang le kan ṭih tuk le amah ning te in kum chi kum chi chim chim ka thei ding ti. Jehovah nih cu kan nun hi thei tampi tla in le midang sinah khamhnak thawngṭha hi pek i karhter i chawhrawlmi kan sinak kong kha a lang khawh tawn lo caah khamh hrawnghrang i ai zami a va karhnak ding zong ruat lem lomi Ruat hmanh, kannih Laimi Christian pawl kan debate pah mi bia hna hi zoh law online ah va zoh law khamh tlau ma tlau lo ti hrawng lo kan debate ngan cem si cu. A poi taktak ti ko. Hi pa hi a bawipa nih zeitindah tuah ti hi tuzaan ah ralrin peknak palinak si. A ṭha. Na ta a si lomi zong na lak tawn, na tu lonak zongah na zun tawn ti cu zeidang si lo cu tahchunhnak ah rian na vun ṭuan i zarhhnih voikhat maw zarhkhat voikhat maw na bank card te ah na rianṭuan man hung lut cio a vun ti ah cu zat na rak lang ko kha online na vun zoh ah khan na van lunghmuih lai le an lahkhah hung lut cang ti kha nan theih nan nuva tein. Sinain a poi tukmi cu cheuhra cheukhat hi ka pek hnga maw pek lo na von ti ah khan ka hawh. Pathian ta a si lomi Pathian ta a simi kha nang na ruahnak nih Pathian kha na zoh i a ta a si lomi na lawhter. Ka pek hnga maw pek lo na von ti ah khan Pathian ta a lo lo ngai. Kannih cu siapa nih theih la thi cang le a kan liam tak cangmi Reverend James Thlamuan nih bia a kan vuih tami cu cheuhra cheukhat hi pe hlah u. Kan ar viar kan cawnpiak ve tawn cu cheuhra cheukhat hi pe hlah u. Kan khuaruah har viar. Va chia u. Cheuhra cheukhat hi va chiah ding si. Pek a si lo. Pathian ta kanmah i ai hammi Bawipa ta si. Bawipa covo si. Kan phaisa zarhkhat zarhhnih thlakhat a lut ah khan cheuhra cheukhat hi pek man a zet pah tawnmi pa, nu kan tampi. Cucu dahawh Pathian khi dahawh a tuh lomi ta zunter timh khi kan lo ngai. Kan neihmi thil vialte kan kutdong pakhat cawl khawhnak lam khi amah ta a si komi khi dahawh kan von ṭuan khawhmi hna he Bawipa ta a si lomi a lo ngai. Na ta a si lomi lak na timh tawn i na tuh lonak hmun ah zun na timh tawn ti khi a lo taktak si. Ngaingai te cun cheukhat cheukhat lawng i Pathian thangṭhatmi hna hi pek man a tling rih lo dakaw. Cheukhat cheukhat hi pek a si lo, Pathian ta biakinn ah kan rak chiah sawhmi a si. Pek a si rih lo zeicah? Pek cu suk cheu kua chung ta nan co ve awk a si ti thluachuah a kan pekmi cheu kua in kan va pek lo khi dawh pek taktak si cu. Cheu cheukhat ta hna cu pek an si rih lo te Pathian ta si hi cu tiah na inn na innpa pa thilri na hlanmi khi na va chiah tikah khin na ta na pekmi si maw? Nemmam cu a ta kha ka na va chiahmi si cu. Cheuhra cheukhat lawng hi ai zaang zumtu nun hi kan ngakchia tuk ko. Kan ngakchia tuk rih ko. Khrihfabu kan nei laimi pawl cheuhra cheukhat ah hin kan i za tuk rih hi a poi taktak mi si. Cheu pawl sui dawh Pathian caah hin siannak zeitluk in dah kan nei i Bawipa nih kan hneksak cu. Hallelujah. Cahcun hi pa hi zeidang si lo, ka ṭihmi cu mah hi si. Aw minung cu kan i ṭihzah cio hna lo le na duh le na pek lai, duh le na pek lai, mi cheu le bang te cu na ti ca i ṭial i cu hna cu kha ti chim hmanh khi an duh setsai lo. Foreign ah hin maw mi hrokhrawl tampi kan um cu. Cheuhra cheukhat hi na Khrihfabu hin rak chia u. Kawlram ah kua hlah. Nangmah nawl si lo. Cheuhra cheukhat kong ah hin chungkhar ahohmanh nawl kan ngei lo. Cheuhra cheukhat cu Khrihfabu a dir i upa kan neih i pastor kan neih ahcun anmah nawl a si. Nang le kei nawl a si lo. Kawlram kuat hmang hlah hika pastor na nei upa na nei. Hika hin rak chiah law cucu Pathian nawl si. Hi pa hi CM minung cu kan i hmaizah lo ahcun nu pawl i tuah khawh si. Nain ka ṭihmi cu mah hi a si. A neihchun kha chuah u law, chuh u law, tam deuh neimi pa sinah pe u law, amah cu a kut ke ṭem u law, muinak ah va hlonh u law, cuka cun va ṭap seh law, a hacang va rial seh ti hi ka ṭih taktak mi si. Thil dang he takfa, pumfahnak hna, ngawnglu citnak hna, hluah i atnak hna, sitchin te khur chung i thlaknak hna hi ṭih a nungmi si lo. Cu ni cu caan i taw muinak chung i chiah i hlonh i cuka i hacang va rial i zungzal nungmi kha ṭih a nung deuh. Nihin ni caan tawite ca i kan pumfahnak hna hi chim awk a tlak lo te. Biaceihnak i muihnak i luh bik pei ṭihnung cu. Nihin ah hin thawngṭha thlaici kan sim phanmi sui tangka hi zeitindah kan karhter timi hi kan nun si. Hallelujah. Hallelujah. Karhter kha lo Christian nun cu si cu. A karh lomi kha nun nei lo kan si. Cucaah cun kha a donghnak bik ah James cakuat dal hnihnak a donghnak te ah khan zumhnak ka nei ti ṭung i tuahnak i a lang lomi cu zumhnak thi tiah ralrin peknak a donghnak bik caah hong phak si le hihi ah hin kannih cio hi ralring tein Bawipa nih um ding kan duh i ṭhitumnak thilpuan kan i hruk maw? Kan tuahsernak ah hin Pathian tinhmi mui kan cuang maw tinak si. Cun kan nun chung i hung ummi nunnak chang hi midang sinah ei awk tlak in kan phawt cang hna maw? Theitlai timi hi kan nunnak ah Pathian tinhmi hluhchuah tein a lang maw? Thawngṭha kan sin i a rami sui tangka hi kan nunnak a karhter maw? Thil pakhat te dahkaw mah nih cawnpiak dingmi si cu zeidang si lo. Kan nunnak ah hin Pathian bia nih a kan uk maw? Kan nunnak ah hin Pathian bia muicuan ding a tinhmi khi a lang maw ti kanmah cio kha kan i zoh lai i cu ahcun kan i ralrin dingmi cu Pathian bia nih a tinhmi mi kan nun i a hmuhchuah lo ah hin kan co hngami hi ṭih a nung tuk aw. Pathian bia cu a si ṭhit i kanmah cio a thla lang i kan i zoh i kan mui a lang bak khin Pathian bia in tuzaan ah kan mui zoh ṭhan hna usih law kan chungkhar cio pumpak hmanh ah kei hi zeidah ka lawh ṭan lak a herh maw? Kuika zawn ah le Pathian bia nih a kan fialmi ah zei rel lo hna in ka um sual maw ti i kanmah cio kan i cekhiat khawhnak ding te ah von chim kan duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah chuah piak ko seh. Amen.